his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero ndi pa 18 September la Mulungu la namba 25 pa masiku a la Mulungu apachaka. Ndipo mawu amene tiwerenge pa siku la lero akuchokera oyamba m'buku la Amos mutu wa 8 ndime ya 4 mpaka na 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Samson Saiti, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku St. Martin Parish, Chirimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya 1 Timoteo mutu wachiwiri ndime yoyamba mpaka na 8. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Luthi Mapeta Nkhoma, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku St. Martin Parish, Chirimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu uchokera m'buku la Luka mutu wa 16 ndime yoyamba mpaka na 13. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Emmanuel Chikaya, kuchokera ku Mount Carmel, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tipemphere. Atate, tikukuthokozani chifukwa chotipasa tsiku la lero kuti tilingalire ubwino wanu, tilingalire zaulere zimene mumatipasa, mphaso zosiyanasiyana zimene munatipasa, kuti ife tizizigwirisa ntchito, kuti tikutumikireni inu, tikukondeni inu komanso abale athu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu oyamba a m'buku loyera. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Amosi mutu 8 ndime ya 4 mpaka ndime ya 7. Imvani izi, inu amene mumapondereza osowa, amene mufuna kuwononga anthu osauka a m'dzikomu. Inu mumazifunsa kuti, kodi chikondwerero chakukhala kwa mwezi chidzatha liti, kuti tigulitse zinthu? Kodi tsiku lopumula la Sabata litha liti, kuti tigulitsenso tirigu, kutinso tipeze mpata wochepetsera miyeso ndi kukweza mitengo, ndiponso kuti tiyenjeretse anthu ndi masikelo onama, kuti osauka tiwagule ndi siliva, amphawi tiwagule ndi nkhwawiro, kutinso tigulitse ndi mungu omwe wa tirigu. Chauta walumbira potchula dzina la Yakobe nati, inetu sindidzayiwala konse zochita zawozo ndi chimodzi chomwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a m'buku loyera. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Timoteyo. 1 Timoteyo mutu 2 ndime ya 1 mpaka 8. Choyamba chenicheni chimene ndili kukupemphani ndi chakuti pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Mapemphero ake akhale opempherera ena, ndiponso othokoza Mulungu. Mupempherere mafumu ndi onse amene ali nawo ulamuliro,
kuti tikhale nawo moyo wabata ndi wamtendere, ndipo moyo wathu wonse ukhale olemekeza Mulungu ndi waulemu. Zimenezi nzokoma ndi zokondweretsa pamaso pa Mulungu mpulumutsi wathu. Iye afuna kuti anthu onse apulumuke ndipo adziwe choona, pakuti pali Mulungu mmodzi yekha, ndiponso woyanjanitsa mmodzi yekha pakati pa Mulungu ndi anthu. Iyeyu ndi munthu, Khristu Yesu, adadzipereka kuti awombole anthu onse. Ichi chidatsimikiza pa nthawi yake kuti Mulungu afuna kuti anthu onse apulumuke. Chifukwa chake adandiyika kuti ndikhale mlaliki ndiponso mtumwi wophunzitsa anthu a mitundu ina mawu a chikhulupiriro choona. Sindili kunama ayi, ndili kunena zoona. Ndifuna kuti posonkhana paliponse amuna akweze manja awo ndi kupemphera. Achite zimenezi mochitira Mulungu ulemu, mopanda mkwiyo kapena kukangana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawuza ophunzira ake kuti padali munthu wina wachuma amene anali ndi kapitawo wake. Anthu adadzamneneza kapitawoyo kuti ali kumwaza chuma cha mbuye wake. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namfunsa kuti, "Nchiyani chimene ndili kumva za iwe? Undifotokozere za ukapitawo wako, pakuti sungakhalebe kapitawo ayi." Apo kapitawoyo adaganiza mu mtima mwake kuti, "Ndidzachita chiyani ine, popeza kuti mbuye wanga ali kundilanda ukapitawo? Ndilibe mphamvu zolimira. Kupemphapempha kundichitisa manyazi. Tsopano ndadziwa choti ndichite, kuti anthu akandilandire ku nyumba zawo pamene ukapitawo wandithera." Apo adayitana angongole a mbuye wake mmodzimmodzi. Adafunsa woyamba kuti, "Kodi uli ndi ngongole yotani kwa mbuye wanga?" Iye adati, "Mafuta okwanira mitsuko 10." Ndipo kapitawoyo adamuwuza kuti, "Nayi kalata yako ya ngongole. Khala pasi msanga, ingolembapo mitsuko 50." Adafunsanso wina kuti, "Nanga iwe ngongole yako njotani?" Iye adati, "Tirigu wokwanira matumba 10." Kapitawoyo adamuwuza kuti, "Nayi kalata yako ya ngongole, ingolembapo 50. Ndipo mbuye wa kapitawoyo wonyenga uja adamuyamikira chifukwa cha kuchenjera kwake, pakuti pokhala ndi anzawo anthu ongokonda zapansi pano, ngochenjera koposa anthu okhala mkuwala." Yesu adapitiriza mawu nati, "Ndipo ine ndikukuwuzani kuti mudzipezere abwenzi ndi chuma chomwechi chimene anthu ena amachitira zosalungama. Apo chumacho chikadzakutherani, Mulungu adzakulandirani ku nyumba zamuyaya. Okhulupirika pa zazing'ono ngokhulupirikanso pa zazikulu, ndipo onyenga pa zazing'ono
amanyenganso pa zazikulu. Ngati mwakhala osakhulupirika pa chuma choyipachi, ndani adzakusungiseni chuma chenicheni? Ndipo ngati mwakhala osakhulupirika ndi za wina, ndani adzakupaseni zanu zomwe? Palibe wantchito amene angathe kutumikira ambuye awiri, pakuti mwina adzada wina nadzakonda winayo, kapena adzadzipereka kwa wina nadzanyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndiponso chuma. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lerotu pamene tikumalizisa sabata ino kuyamba sabata ina, mpingo wafuna kuti tiganizire pa mawu awa: nditani nacho chuma changa, nditani nacho chuma changa. Mawu amene watu ndokuti tidziyang'ane ife tonse kuti tili ndi chuma, ndipo chuma chimenechi watipasa ndi Mulungu. Ndipo tikamakamba za chuma tisangoyang'ana ndalama ayi, tiyang'ane nzeru zimene tili nazo kuti ndi chuma, maganizo amene tili nawo kuti ndi chuma, mphamvu zimene tili nazo kuti ndi chuma, komanso abwenzi osiyanasiyana amene tili nawo kuti ndi chuma. Nde tufuna tuone kuti kodi zimene zizi timazigwirisa ntchito bwanji? Chuma chimene chichi timatani nacho? Ndi chuma chimene chikutithandiza ife kuti tibwere kwa Mulungu, tilowe mu ufumu wa Mulungu, kapena ndi chuma chimene tili nacho chimene chikutipanga ife kuti timutalikire Mulungu, tikalephere kulowa mu ufumu wa Mulungu. Pali ena amene akuti amasangalala pa masiku atchuti, masiku a holide, komanso ngakhale nsiku la Mulungu lomwe, ati amakhala pasi ndi kumalingalira, kumaganizira kuti kodi sabata ikubwerayi, masiku akubwerawa ndikabera bwanji anthu, ndikatani kuti ndabere ena, ndikatani kuti ndikapondereze ena. Ndipo tuzimenezi pakati pathu zikuchitika, mwinanso inu ndi ine nkutheka kuti tili gulu limeneli limene timakhala pasi nkumaganizira ndi nzeru zathu, nkumapeza njira zoti tikabere ena. Ndi Amosi akutiuza ti iwowo tati amakhala akusakasaka njira zokuti akapondereze osowa, akabere alimi, akabere anthu ena amalonda, momwe kuti akathandize. Ndi chuma chimenechi chimene lerolo akutiuza ti chuma chimene tili nacho chimenechi chimene chingakatilepherese ife kulowa mu ufumu wa Mulungu. Kuti kodi ineyo chuma chimene ndili nacho ndikuchigwirisa ntchito bwanji? Chikundithandiza kuti ndimkonde Mulungu koposa, ndikonde azanga koposa, ndiyathandize ena, kapena ndi chuma changachi chikundithandiza ine kuwapondereza ena? Mfaketu Amosi Mulunguyo akumuwuza ti inetu sindidzayiwala konse zochita zawo ndi chimodzi chomwe cha anthu oterewa. Pamene ndikupondereza ena, Mulungu akundiona. Pamene ndikuwabera ena, Mulungu akundiona. Pamene ndikuchita katangale kuti ena avutike, mankhwala asowe mzipatala, kaya china chilichonse chisakhale bwino chifukwa cha zimene ndikupanga ine, kungoti ineyo ndipeze bwino, Mulungu akuona. Ndipo sazandisiya
adzachita china chake. Tikaona mawu athu akalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Timoti akutiphunzitsa chani? Ati ifeyo ngati akhristu tikhale anthu opemphera. Ndipo kupemphera kumene akutiuza apa sikuti ine ndizingozipempherera ine ndekha ayi, koma ati mapemphero anga akhale opempherera ena ndiponso othokoza Mulungu. Ndikhale munthu omapempherera anthu amene ali ndi maudindo, mafumu ndi ena amene ali ndi maulamuliro osiyanasiyana pa dziko pano kaya ndi mu dziko mwathu. Ati zonsezi ndikuzipanga kuti aliyense akhale ndi moyo wabata, moyo wamtendere, moyo wokomera, moyo olemekeza Mulungu. Ndi udindo wa ineyo Mkhristu. Si nkhani yomangozuzula ena ayi, ni nkhani yowapempherera. Si nkhani yomangoona ti zinthu sizikuyenda bwino ndikuyenera kuchitapo kanthu. Kupemphera, kumpempha Mulungu kuti ena asinthe makhalidwe awo olakwika, ena ayambe kuona ubwino, ofunira ena zabwino, othandiza ena amene alosowa pakati pathu. Ndi udindo wa ine ngati Mkhristu kuwapemphereranso anthu ena, osamangoziyang'ana ine ndekha ayi. Mu uthenga wathu wabwino Ambuye Yesu akupereka fanizo la munthu amene ali kapitawo, amene ali osakaza zinthu za mbuye wake, za bwana wake. Koma pamene amugwira, amudziwa kuti uyu ndi osakaza, ena akamunenera, iye akuti akupeza plani, akupanga plani kuti kodi ineyo kuti akandilandire anthu amenewa. Chifukwa ine sindingathe kulima, sindingathe kumakakhala opemphapempha ndizochitisa manyazi ndi udindo umene ndinali nawo. Nditani akupanga njira yogwiritsa ntchito chuma chimene chinalipo kale cha mfumu ija, cha bwana uja, kuti ena akamukonde. Akuchosera ngongole zimene anthu anali nazo enaji, kuti achosera ngongolewo akamukonda. Ambuye Yesutu sakumuyamikira, kapena bwana uja suti akumuyamikira chifukwa kuti iye akupanga ukamberembere umenewo ayi, koma akumuyamikira chifukwa chakuti ati ndiochenjera, akuyang'ana zakusogolo. Mkhristu wina aliyensesotu akuyenera kukhala ochenjera pa zochita zake, akuyenera kukhala umayang'ana zakutsogolo kuti kodi iye akafikira potani, akakhala bwanji, ayanjana bwanji ndi anthu pa moyo wake. Ndi zimene Ambuye Yesu afuna kutiphunzitsa. Ati anthu olakwikawa amagwiritsa ntchito chuma chawo, chuma ingiti chimene chisali chawo, kuti ena akonde. Pamene patu mpendufuna ndionepo kuti ifeyo tu chimene Ambuye Yesu akufuna kutiuza ndi kuti tili ndi chuma chopambana, chuma chimene ndi Mulungu. Tigwiritse ntchito chuma chimenechi, zaulere zimenezi zimene Mulungu atipasa, kuti tithe kumayanjana ndi ena, tithe kumathandiza ena. Chuma chimene chili Mulungucho chitithandize ife kuti tikayanjane ndi ena, tithe kukafika kwa ena ndi chuma chimenechi chimene ali Mulungu mwa ife. Kuti tikatero ifeso Ambuye Yesuyo atiyamikira kuti tikugwiritsa chuma cha mtengo wapatali chimene ali Mulungu mwini, zaulere zimene Mulungu akutipasa kuti tiyanjane ndi ena, tiathandize ena. Chaulere chimene Mulungu atipasa mwina ndikuti tithe kuwakhululukira ena, ife tikhale okhululuka. Mulungu atipasa chaulere choti tithe kuwakonda ena, tithe ife mapita ndi kumakonda ena. Tichite ntchito zachifundo, tithe ukapanga ntchito zachifundo zimenezi. Mulungutu akutithandiza ife, ndipo amatipasa ife chuma mmoyo wathu. Kodi ife chuma chimenechi tikuchigwiritsa ntchito kuti tiyanjane ndi Mulungu, tiyanjanenso ndi ena, kuti tikhale pabwino. Msabata imeneyi pamene takhala tikugawana mawu amenewa, mawu osiyanasiyana, chimene chili chuma cha Mulungu kuchokera kuno ku Kamera, kodi ifeyo sabata ikubwerayi
tigwirisa ntchito zimene takhala tikuzivazi zaulere zimene mulungu atipasa, zimene akupitiriza kutipasa, kuti tiyanjane naye komanso tiyanjane ndi abwenzi athu, abale athu ndi ena onse amene tikumane nawo msabata iyi. Munalinso ndi ine bambo Emmanuel Chikaya, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing